Nyob zoo, hnub no ces peb tuaj pem thaub nplej na, tuaj pem thaub nplej tab sis peb yuav kev phem phem yom, kev phem ces yuav kho kev me ntsis tso. Yuav kho kev me ntsis, kho kev ua qhov taub. Kev ua tej lub qhov, tej lub qhov zoo li no ces yuav kho kev me ntsis tso mam li pais. Ib ntsis thauj nplej los thiaj li zoo, tsheb thiaj zoo mus na. Txoj kev ua kev poos me me no ces yog kev mus saum teb Soob Iab na. Qhov no ces kuj yog txoj kev peb mus puag tom peb li teb nplej. Peb tsis muaj tsheb siab ces peb caij tsheb qis ces thiaj li yuav tau kho kev os. Lawv cov tsheb siab ces lawv tsis kho yom, tab sis yus tsheb qis ces yus yuav tau kho. Lawv ib pliag xwb twb muab nplej hlais tag os. Hnub no ces tuaj sau nplej os. Tuaj sau nplej na, peb ces peb nyob lub ntuj tam sim no ces peb tsis muab pawv li os, peb sau ntim rau, muab sau ces rho tsheb thauj ces mam coj pes ntaus puag tim tsev na. Cov tsheb nim no los lawv tub tub nkeeg li lawm ces lawv tsis tuaj ntaus ntawm teb na, lawv tsis tuaj ntaus teb ces lawv nyob tom tsev tos yus ces yus pes txog ces mam ntaus xwb. Hnub no ces peb kuj tsis coob thiab os, peb plaub leeg xwb yom. Tus ntawm no ces yog kuv tus kwv. Hnub no ces tuaj tus kwv thiab tus txiv yawg thiab kuv tus thaub no, tab sis kuv niag txiv yawg thiab kuv niag thaub ob niag haj tseem kho kev yom, kev tsis tshua zoo ces ob niag tseem kho kev ces wb tuaj sau ua ntej. No ces peb twb sau puag pem no los lawm. Peb twb sau puag pem no los, pem no los na, sau cov no ces sau ib pawg pawg. Twb sau pem no los, ces twb sau tau ib tsheb rau puag tom lub tsev tom no na. Sau tau ib tsheb rau tom lub tsev tom. Nim no ces peb ces sau nplej ces ua yog tsheb tsis tuaj ntaus teb os, peb yuav tsum thauj pes ntaus tim tsev thawj tsheb xwb lawm. Ntuj yuav los nag thiab os, ntuj dub dub ntuj ntxoov ntxoov li. Ces tshuav zaj nram no, tshuav zaj nram no pes rau puag nram qab, rau tom tsev tom no, tsis tau sau. Hnub no ces peb kuj sau nplej tag li no, sau nplej lawm ob tsheb no ne. Tsheb qhov no ces yuav muab nog rau kom tag rau ob lub tsheb ntawm no. Ces lwm xyoo peb mam sib ntsib dua lub caij sau nplej os lawm. Hnub no mas kam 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 khwv tshaj plaws li. Tiag tiag mas yuav thaij kom lawv ntau rau no sis ntuj los los nag ces tsis muaj ves las kiag na yom. Ntuj los los nag ces tsis muaj ves las kiag ces maj maj li ces ua yog paub tias puag thaum puag ta mas peb sau nplej mas ntuj los nag puag tim tsaus huab dawb dawb tim no mas los ze zus ze zus mas ntshai tsam ntuj los nag tshaj plaws mas thov thov Vajtswv kom ntuj txhob los nag mas zoo siab tshaj plaws li. Mas ntuj tsis los nag sis pem no mas ntuj dub kawg li, ntshai kawg li. Ntawm no ib sim peb coj mus ntaus seb laib li cas lawm. Nej caum peb mus saib seb peb mus ntaus peb cov nplej li cas na. Nag hmo peb twb sau ib tsheb lawm thiab os, tab sis nag hmo ces tsis tau thaij yuav ces sau ib tsheb mus ntaus lawm 14 hnab ces hnub no ces tshuav ob tsheb no ces ib chim coj mus ntaus saib yuav laib li cas. Tsam no ces peb los txog ces peb los ntaus nplej, ntaus nplej lig lig na. Tiag tiag peb los txog ntxov sis ntuj los nag thaum npaim 3 os, thaum 3 moos ces ntuj los nag ces peb thiaj los tos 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 ces twb tsaus ntuj twb 6 moos ces peb mam tuaj ntaus ces peb ntaus tag tsaus ntuj kiag os. Ces peb thauj ob tsheb no ces kuj yog tias ntaus tau 37 hnab yom, ob tsheb no ntaus tau 37 hnab. Nag hmo peb kuj ntaus ib tsheb tau yog 14 hnab lawm thiab. Kam kam khwv tshaj plaws li lawm. Ntawm ces coj nej los saib li no xwb, peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaus. Ua tsaug ntau uas nej pab caum caum nyab Hmoob Thaib thiab nawb.